Evet, Hilmi Bey hoş geldiniz. Sevgi Hanım siz de hoş geldiniz. Teşekkürler. Şimdi siz 2018 yılında Mart ayında Mersin'den geldiniz. Evet. Ve ben size porlama protezi yaptım. Ve şu an yaklaşık olarak neredeyse üzerinden 4,5 yıl geçti ve siz bir kontrole geldiniz. Şu an protezle alakalı her şey iyi. Ama ben böyle uzun yıllar kullanan hastaları gördüğüm zaman hemen böyle video çekiyorum. Çünkü insanlar daha çok kullanıcı yorumlarını merak ediyorlar. Öncelikle şimdi Hilmi Bey'e soracağım. Hilmi Bey, siz buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Nelere başvurdunuz? Sonra bize gelmenizdeki neden neydi? Bunları şöyle bir kısaca toparlayalım. Yani uykusuzdum, nefesim kesiliyordu, sinirliydim, çevremi kırıyordum. Sonra işte doktora gittik. O burundan takılan CPAP maske sonarları arası. evet, kullanamam dedim, araştırdım. Sizi önerdiler, araştırdık, bulduk, geldik, randevu aldık, geldik, yaptırdık. Çok memnunuz yani. İyi Peki, ki bulmuşuz. Önce size sormak istiyorum. Öncesinde yaşadığınız sıkıntılar belli. Protezden sonra neler değişti mesela hayatınızda? Bunları bir şöyle bir özetlerseniz. Uyudum. Evet, uyumaya başladınız. Eşimle kavga yapmaz oldum, iş yerimde elemanlarımla kavga yapmaz oldum. Evet. Yani onlarla birbirimize tavrımız değişti. Evet. Hayatımız değişti yani. Çünkü bu hastalık aslında vücuda stres bindiriyor. Tabii o da insanı mental olarak yoruyor. Evet. Yani insan biraz daha sabırsız olabiliyor, öfkeli olabiliyor. Hatta bazı daha ilerleyen durumlarda da depresyona sokabiliyor. Tamam. Şimdi sizde durum güzel. Peki siz bir eş olarak gözlemlediğinizde öncesine gidelim. Eşinizle neler yaşıyordu? Neler gözlemlediniz? Bunları anlatır mısınız? Ben hiç uyumuyordum. Çünkü onun nefesi kesildi miydi ölecek zannediyordum ve Korkuyordunuz. sabaha kadar başını bekliyordum. Hareket ettiriyordum nefes alsın diye ve sürekli nefesini dinliyordum ve sabah o halde uykusuz işe gidiyordum. Ben de aşırı stresliydim. Çünkü bizi de etkiliyor. Yani onun uykusuz kalması, nefes almaması ondan çok beni etkiliyordu. Çünkü o fark etmiyordu. Nefessiz kaldı ve bunu araştırdığımda ben ciddi sağlık sorunlarına yol açtığını gördüm, korktum. Hemen uyku testine başvurduk. İleri aşamadaydı. Fakat o verdikleri sizin demin bahsettiğiniz CPAP maskesi. evet, kullanamayacağını biliyordum çünkü yağmur damlası uyanan bir insan olduğu için. Ama tuhaftır ki nefes almadan uyuyabiliyordu. Yani hiç uyanmıyordu nefes almadan. Hiç anlamıyordum onu. Ama onu kullanamayacağını anlayınca siz gerçekten Tuğrul Bey ve Dent Gruba o kadar çok teşekkür ediyorum ki bu konuda. Hayata yeniden döndük. Evet. Bu kadar sevmesem boşardım. Evet. O derece. Peki sinirliydi, evet, çok evet. sinirliydi. Çok yani aşırı sinirliydi. sinirliydi. Eşinizin sağlığı üzerinde siniri gitti. Deliksiz uyuyor, tıkanmadan uyuyor. Peki onun dışında... Ben de uyuyabiliyorum, o da uyuyabiliyor ve sabah dinlenmiş şekilde kalkıp işe gidince tabii ki daha başarılı olduk. İkimiz de çok daha başarılı Aileye olduk. huzur geldi. Aslında Aileye huzur geldi. Çocuklara üzülüyordum kendimden çok. Çünkü çocuklara telefon açtığında direkt bağırıyordu. Evet. Ve onların üzülmesine dayanamıyordum ama şu anda gerçekten mum gibi. Aslında öyle bir adamdı. Uyku apnesinden sonra değişti. Evet. Ve ben en çok sağlık sorunlarına yol açacağı için korkuyordum. Vallahi çok güzel anlattınız. Teşekkür ederim. Artık bir sonraki kontrol ne zaman olur, ne zaman gelirsiniz bilmiyorum. O zaman tekrardan belki o zaman bir daha video çekeriz. Yani aradaki şeyi anlatırız. İstediğiniz kadar anlatabilirim. Ha, Tüm dünyaya anlatabilirim. çok mutluyuz. Yani yeniden hayatımız kurtuldu. Eşim de benim de çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.